Hej! Cio! Cio, kochanie! No tak! Cio, zabeczko! Hej! Hej! A powiedz coś do mnie fajnego. Powiedz coś do mamusi. O Jezu! O, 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 o. O, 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 o. No tak! O Jezu! Kto to tak się cieszy? Kto to tak się cieszy? Dawaj mi te rączki! Dawaj mi te rączki, Zimko! Dawaj mi te rączki! No dawaj mi te rączki, no tak! A bu! Bu, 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 bu! Zuzia! Zuzia! Ej! Zuzia! Zuzia! Blulululu. Blulululu. Tak! Bu! O! O Jezu! U! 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 Kto to tak się cieszy? Kto to tak się cieszy? Zipko! Zipko! Ej! Uuu! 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 O Jezu, no co? Co? A damy Monusia? Dawaj Monusia, Zipko! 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 Kto to lubi taką skwasioną minkę? Kto to lubi taką minkę? Zulek!